Ang ganda. Init lang, grabe. Yeah. Hindi pala sunflower, sorry. Water lily. Guys. Yan. Water lily siya. Init. Pero sarap sa balat. Yan. Sarap lang mag-walking. Kaso lang, yung init tumatago sa laman. Pakainit. Yan, ito yung kawayan kasi may putik, may tubig. Yan. Hindi kakayanin yung init. Parang masisibak yung ulo. Wala masyadong bulaklak yung water lily. Ibang klaseng water lily, parang gabi. Ano. Sarap lang mag-walking dito kasi maraming puno. Hindi ka mainitan, hindi katulad dyan. Init, grabe.